Hello everyone, welcome to Shiku. এইটো ভিডিঅ'ত মই আপোনালোকক শিকাম ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশ্যন কেনেকৈ বহুত কম টাইমত একুৰেটলি সলভ কৰিব পাৰিব। হেতুৰ বাবে মই আপোনালোকক কেইটামান ষ্ট্ৰেটেজি শিকাম যাক এপ্লাই কৰি ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশ্যন পাৰফেক্টলি সলভ কৰিব পাৰিব। অবভিয়াছলি প্ৰেক্টিছটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, বাট তাৰ উপৰি যদি ষ্ট্ৰেটেজি কেইটা মনত ৰাখে দেন আপোনালোকৰো বহুত টাইম সেভ হ'ব। সো লেটস ষ্টাৰ্ট। আমাৰ ফাৰ্ষ্ট পইণ্টটো হ'ল ৰিড দ্য কুৱেশ্যনছ ফাৰ্ষ্ট। মই আপোনালোকক কুৱেশ্যনবোৰ ফাৰ্ষ্টতে পঢ়িব দিয়াৰ ৰিজনটো হ'ল যে বহুত মানুহে ফাৰ্ষ্টতে পুৰা পেছেজটো এনেই পঢ়ি লয়, তাৰপিছতো ভালকৈ একো বুজি নাপায়, দেন কুৱেশ্যনছলৈ আহে, দেন কুৱেশ্যনছৰ এনচাৰ বিচাৰি পেলাই আকৌ এবাৰ পেছেজটো পঢ়ে। চ' এনেকৈ ডাবল ট্ৰিপল টাইমছ পঢ়োঁতে বহুত টাইম ৱেষ্ট হৈ যায়। এণ্ড লাষ্টত কুৱেশ্যন পেপাৰৰ বাকী কুৱেশ্যনছবোৰ যোনখিনি ছল্ভ কৰিব পাৰিলেহেঁতেন সেইখিনিও কৰা নহয়। চ' আমাৰ বেটাৰ অপশ্যনটো হ'ল যে আমি কুৱেশ্যনছবোৰ ফাৰ্ষ্টতে ভালকৈ পঢ়িলোঁ। আমাৰ নেক্সট পইণ্টটো হ'ল লুক ফৰ দ্য কিৱৰ্ডছ এণ্ড আণ্ডাৰলাইন দেম। চ' কুৱেশ্যনটোত কি সুধিছে সেই কিৱৰ্ডকেইটা আণ্ডাৰলাইন কৰি যাব। এণ্ড ইয়াৰ ৰিজনটো হ'ল যে কুৱেশ্যনবোৰ পঢ়াৰ পিছত যোনখিনি কিৱৰ্ড আমি মাৰ্ক কৰি যাওঁ সেইখিনি কিৱৰ্ড আমাৰ মাইণ্ডত ভালকৈ থাকি যায়। কিৱৰ্ডছখিনি আমি যেতিয়া পেছেজটোত বিচাৰি পঢ়োঁ দেন পেছেজটোও আমাৰ ভালকৈ মনত থাকি যায়। আমাৰ নেক্সট পইণ্টটো হ'ল ৰিড দ্য পেছেজ এটেণ্টিভলি এণ্ড লুক ফৰ দ্য কিৱৰ্ডছ হুইচ ইউ হেভ মাৰ্ক while ৰিডিং দ্য কুৱেশ্যনছ। চ' পেছেজটো ভালকৈ পঢ়িব এণ্ড পেছেজটো পঢ়োঁতে যদি আপুনি সেই পাৰ্টিকুলাৰ কিৱৰ্ডছ কেইটা দেখা পায় যোনকেইটা আপুনি কুৱেশ্যনছত পাইছিলে দেন সেইকেইটা আণ্ডাৰলাইন কৰি দিব। দেন আমাৰ নেক্সট পইণ্টটো হ'ল when you find a keyword in a passage, stop reading and directly go to the question and answer it. So আপুনি যেতিয়া সেই পাৰ্টিকুলাৰ কিৱৰ্ডটো পেছেজটোত দেখা পাব দেন আপুনি তাতে পঢ়া বন্ধ কৰক এণ্ড ডাইৰেক্টলি কুৱেশ্যনটোলৈ যাওক। তাৰপিছত কুৱেশ্যনটোত ভালকৈ পঢ়ক, তাৰ অপশ্যনছকেইটা পঢ়ক, দেন আকৌ পেছেজটোলৈ যাওক য'ত সেই পাৰ্টিকুলাৰ কিৱৰ্ডটো পাইছিলে এণ্ড সেই কুৱেশ্যনটো এনচাৰটো সেই পাৰ্টিকুলাৰ কিৱৰ্ডটোৰ ওচৰতে ক'ৰবাত পাই যাব। এণ্ড আমাৰ ফাইনেল পইণ্টটো হ'ল আফটাৰ ইউ হেভ কমপ্লিটেড ৰিডিং দ্য পেছেজ go for the implied questions. চ' এটা পেছেজত বহুত টাইপৰ কুৱেশ্যনছ থাকিব পাৰে, কিছুমান ডাইৰেক্ট কুৱেশ্যন যাৰ এনচাৰটো আপুনি ডাইৰেক্টলি পেছেজটোত পাই যাব, আৰু তাৰ উপৰি কিছুমান কুৱেশ্যনছ এনেকুৱাও হ'ব পাৰে যে তাৰ এনচাৰটো আপুনি পেছেজটোত নাপাব এণ্ড সেইবোৰ কুৱেশ্যনছ আমি ইমপ্লাইড অৰ ইনডাইৰেক্ট কুৱেশ্যনছ বুলি কওঁ। ফৰ এক্সাম্পল চিলেক্ট এন এপ্ৰপ্ৰিয়েট টাইটেল অফ দ্য ষ্টৰী। চ' এনেকুৱা টাইপৰ কুৱেশ্যনছবোৰৰ এনচাৰ ডাইৰেক্টলি নাথাকিব, চ' সেইবোৰ কুৱেশ্যনছ আপুনি ডাইৰেক্টলি নাপাব। চ' তেনেকুৱা কুৱেশ্যনছবোৰ আপুনি পেছেজটো পঢ়ি কি বুজি পালে অন ডেট বেচিছ এনচাৰটো চিলেক্ট কৰিব লাগিব। চ' পেছেজবোৰ যেতিয়া পঢ়ে সদায় এটেণ্টিভলি পঢ়িব এণ্ড বুজিবলৈ ট্ৰাই কৰিব। চ' এইখিনিয়ে হ'ল আমাৰ ষ্ট্ৰেটেজি। নেক্সট we will solve some questions and try to understand how these passages are solved by applying these strategies. So our first passage to hold 2. So strategy to mote ami first question to পঢ়িম and question to কি সুধিছে সেই particular keyword to আমি underline কৰি যাম। So for question number 1, the author first played cricket ইয়াক সুধিছে অথৰ জনে কেতিয়া ক্ৰিকেট ফৰ দ্য ফাৰ্ষ্ট টাইম খেলিছিল। চ' ইয়াৰ কিৱৰ্ড কেইটা হ'ল ফাৰ্ষ্ট প্লেড ক্ৰিকেট। চ' মুভিং অন টু দ্য নেক্সট কুৱেশ্যন, ফেল্ট মাই ইনহাৰেণ্ট ফৰেননেছ মিনছ। ফেল্ট মাই ইনহাৰেণ্ট ফৰেননেছ মানে কি? চ' ইয়াত আমাৰ কিৱৰ্ডটো হ'ল ইনহাৰেণ্ট ফৰেননেছ। নাও কুৱেশ্যন নম্বৰ 3, spectators would shout butterfingers when the author was playing because spectatorsবোৰে butterfingers বুলি অথৰজনে যেতিয়া খেলি আছিলে তেতিয়া butterfingers বুলি কিয় চিঞৰিছিলে। চ' ইয়াৰ কিৱৰ্ডটো হ'ল butterfingers. Fourth question, spectators means. চ' spectators মানে কি তাৰ বিষয়ে সুধিছে।
So এতিয়া আমি পেছেজটো পঢ়িম During the summer I was introduced to the game of cricket and I felt my inherent foreignness for the first time so ইয়াত আমি দুটামান keywords পাই গলো এটা হল inherent foreignness আৰু first time so এতিয়া আমি directly question টোলে যাম so আমি first time ক'ত পাইছিলো the author played first cricket so এতিয়া আমি options কিটা পঢ়িম first option as a child in his own country B when he was a schoolboy C when he was a tourist and 4 when he returned home after his studies so ইয়াতো আমি কেটামান keyword mark কৰিম country school tourist and return home after his studies home so a particular a চাৰিটা keywordৰ মাজতে এটা correct হ'ব so আমি আকৌ হে particular line টোলে যাম যত আমি keyword টো পাইছিলো first time so ইয়াৰ ওচৰতে আমি হে particular answer টো পাম the ball is far too hard for my taste even during my last games at the school so school পাইছো so your answer to school হ'ব when he was a schoolboy so আমি আৰু এটা keyword পাইছিলো হেতু হল inherent foreignness so আমি আকৌ question টোলে যাম felt my inherent foreignness means so inherent foreignness মানে কি হেতু বস্তু হদিছে so আমি এটো লাইন পঢ়িছিলো যে during the summer I was introduced to the game of cricket and I felt my inherent foreignness for the first time মানে author জনে summer first time cricket game to খেলিছিলে আৰু তেখেতে inherent foreignness to feel কৰিছিলে so it inherent foreignness মানে বুজোৱা হৈছে কি কিবা এটা বস্তু যোনটোৰ লগত তেও acquainted নাছিলে যোনটো আগৰে কিটাও দেখা নাছিলে সেই কাৰণে যোনটো বস্তু আপোনালোকে ফাৰ্ষ্টত দেখা নাপায় তো আপোনাৰ কি ফিল হয় so your option kita hol felt very strange felt very interested and excited enjoyed learning new games felt my superiority over others so ইয়াৰ পৰা বুজা যায় যে এটো হ'ব পাৰে felt very strange because yet আৰু এটা লাইন আপোনালোকে চাই যদি the second line is the ball is far too hard for my taste মানে তো তেখেতে একো ইন্টারেস্ট পোৱা নাছিলে so he felt very strange so the third question spectators would shout butterfingers so এটা আমি এটো keyword বিচাৰিম even during my last games at the school angry spectators would shout butterfingers so এটো এটা keyword পালো আমি but I smiled everyone knew in their hearts I was going to drop the ball anyway and nobody expected me to be able to play the game so spectators would shout butterfingers when the author was playing because he liked butter এটো তো হ'ব নোৱাৰে আমি এটো পেছেজ পঢ়ি গম পাইছো এটো so আমি এটো ক্যান্সেল কৰি দিম his fingers were like those of the lady এটো হ'ব পাৰ নাই ইয়াত এটো অপশন মেনশন নাই next to hole he often dropped the ball so এটো আমি পাইছিলো drop the ball everyone knew in their hearts that I was going to drop the ball so your answer to এটো হ'ব number C he often dropped the ball that's why the spectators shout butterfingers so our final question to hole spectator means so spectators মানে কোন খুদিছে so it is a game of cricket spectators মানে হল জুনে খেলখন চাই আছে so ইয়াৰ অপশন কিটা দিয়া আছে glasses তো হবই নোৱাৰে then onlooker then watchman or player to hobo নোৱাৰে watchman hobo নোৱাৰে so our final option to hol onlooker so onlooker is the correct option so এটা আমি answer kita sum hoise na so question number 1 is point B question number 2 is point A question number 3 is point C and question number 4 is point B so etu hoi gol so next passage to itia ami jam so likewise we'll first read the questions so question number 1 to hol in the context of the passage what does regression means regression mane ki hudise so we'll mark this regression next question to hol according to the author reading with regression is like so your keyword to hol reading with regression third question to hol in order to be a good reader you should
good reader. Your keyword to good reader. So now আমি এতিয়া passage to attentively পঢ়িম. How can you improve your reading speed? By taking off the brakes. You wouldn't think of driving a car with a brake on. Yet as a reader, you probably have several brakes slowing you down. One very common brake is regressing. So etu ami eta keyword paisu regressing. And regressing means looking back every now and then at something already read. So ami directly question to lesson. So question number 1, in the context of the passage, what does regression mean? So option kita পঢ়িম এতিয়া. Lack of desire to improve the reading speed, looking back at what is already read, lack of proper understanding of what one reads, and comparing the reading speed of schools and university students. So regression means looking back every now and then at something already read. So here our option to hold number B, looking back at what is already read. So এতিয়া আমি আকৌ হেখিনি পা পঢ়িম. Regression may arise from lack of confidence, vocabulary deficiency, or actually missing a word or phrase. It makes a long sentence even more complex as the eyes frequently regress. Eye movements photographs of 12,000 readers in America showed that university students regress an average of 15 times in reading only 100 words. The average student of class 4 was found to look back 20 times. In short, regression consumes 1/6 of your precious reading time. Release this break and enjoy a spurt in the reading speed. So, egitar option to directly nasile, hekarne ami ite next question to porim. According to the author, reading with regression is like point A, reading with poor quality breaks. Point B, stepping backwards while walking. Point C, using several breaks in order to slow down. And D, making sudden spurts in reading speed. So, reading with regression, your close, ami regression or usorte, a keyword to usorte, he particular answer to pam. Yar bhitor hobo pare dhorok, poor quality breaks, stepping backwards while walking, using several breaks, or making sudden spurts. So, ami a particular keywords kita sam, a particular regression keyword to sort. So, one very common break is regressing, looking back every now and then at something already read. It is like stepping backwards every few meters as you walk. So, your meaning is regression mane, it is like stepping backwards. So, your answer to hobo, stepping backwards while walking. So, the next question is, in order to be a good reader, you should regress whenever necessary. So, point A to hoise ki regress whenever necessary. So, our passage to pohote eta bostu gom paisu ki regression to bhal nohoy, regression e amak slow kori diye. So, why regress whenever necessary? So, it's not a legit point. We'll cross this out. Next point to hold, be like a careful driver. So, etuo hobo nware. So, we'll cross that point out. So, the next point is not look back frequently while reading. So, author to imply korise regression mane hol dhorok eta bostu ke bare bare podha aru author jone koise ki hetu bhal nohoy, reading speed komai diye. So, etu point amar hobo, not look back frequently while reading. Or test your vocabulary frequently, etu mention nai, ekarne ami etu cancel korim. So, ajiloi moi imante hamorisu. More video to jodi bhal paise, then please subscribe koribo. Thank you.